Цо нухалъ дов Къелеса ГӀусман-хӀажияс абуна гьадинаб жо, жив гӀелму тӀалабулебгӀан заманалъха, гъоб гьечӀолъиялъ, чанги нухалъ, чанги чияс рехун тараб, тӀад рокъи бараб, цинги ретӀичӀого, уже гъоркь тӀубанго нахъе гьабураб къватӀибе рехараб партал ретӀунги хьваданила жив чамалиго соналъ. Жинда лъалеб букӀанила, живго гъурущалда хадув лъугьанани, жиндие гӀелмуялъе квалквал кколеблъи. Гьанже гьелдаса хадув цо къоялъ цинги пуланаб бакӀалда хӀалтӀулевги вукӀун, гъобасан цинги гъурущ гӀарацги бачӀунеб букӀун, гъоб гӀадамазул бугеб гӀадинаб, жив гӀадинав жиндир кьерилазул бугеб гӀадинаб костюм тӀажу босизеги бокьун, инсуда жинца абураб мехалъ, костюм тӀажу босизе бегьилищин абун, жинда абунила инсуца, гьеб дуца босараб костюм тӀажуялъ мун къватӀив вахъизе гьавиладайила абун. Ай, босун бугелъул костюм тӀажу, гъобги ретӀун цинги гӀадамазда хьвад-вихьизе къватӀив вахъун, гъодалъун цинги гъосул гӀелмуялъе квалквал ккун, гьеб жо гьабиладайила гьелъин абун жинде инсуца гьеб бакӀалда изну кьечӀила гьеб босизе. Гъодинаб нахъасан цинги эбел-инсул гьиммат-кӀварги бугонани, гъодинаб живго гӀелму тӀалабулев чиясул лъимадул гӀелмуялдехун рокьи, кӀварги гьимматги бугонани, ишкал гьечӀого лъимаде гӀелму щола.